Ҫывӑх ҫулсенче пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен Сапсан пуйӑс Чӑваш Ен урлӑ ҫӳреме пуҫласси пирки эпир пӗрре мар пӗлтернӗччӗ. Паян та республикӑн Транспорт министерствинче магистрале хывассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ларура Мускав-Хусан Екатеринбург чукун ҫул хута кайсан вӑл тавралӑха еплерех витӗм кӳме пултарасси пирки калаҫрӗҫ. Вӑл Чӑваш Ен территорийӗпе Етӗрне, Муркаш, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗсем урлӑ иртнӗрен ҫак хутлӑхра пурӑнакансене канӑҫ паман ыйтусене сӳтсе явмалли сӑлтав та пулса тӑчӗ. Магистраль ялсем патӗнчен иртсе кайнӑ вырӑнсенче ҫынсене сиен кӳрессине асӑрхаттарассипе, ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха тивӗҫтерессипе мӗнле мерӑсем йышӑннине район пуҫлӑхӗсемпе интересленчӗҫ. Ку тӗлӗшпе йӗркеллех пулмалла. Магистраль ялсем патӗнчен иртсе кайнӑ вырӑнсенче шӑв-шав чакармалли ятарлӑ щитсем вырнаҫтарӗҫ. Чукун ҫулӑн хӳтӗлев зонисем пулӗҫ. Пӑрӑхсем хурса ҫынсене чукун ҫул айӗпе каҫса ҫӳремелли, выльӑхсене каҫармалли ятарлӑ вырӑнсем туса парӗҫ. Магистраль асфальт сарнӑ ҫулсем урлӑ каҫнӑ вырӑнсенче ятарлӑ хуралсем те пулӗҫ. Магистрале Раҫҫей Федерацийӗн чукун ҫул транспорчӗн 2030-мӗш ҫулчченхи аталану стратегийӗпе тата Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ ҫулӗсемпе пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳретессине 2020-мӗш ҫулччен аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн тума палӑртнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн 920 миллиард тенкӗлӗх ӗҫ пурнӑҫламалла. Ҫак калӑпӑшлӑ проект Раҫҫейӗн 11 регионне пырса тивет. Мускав-Хусан Екатеринбург чукун ҫул магистралӗ федерацин тӗп Атӑлҫи округӗсене тата Урал тӑрӑхне ҫыхӑнтарӗ. Магистраль туни пирӗн республикӑшӑн та пӗлтерӗшлӗ. Экономика малалла аталанӗ, инвестици ытларах явӑҫтарма май килӗ. Туристсем нумай килме тытӑнӗҫ. 2015-мӗш ҫулччен туса хатӗрлеме палӑртнӑ проект тӗллевӗ анлӑ. Федерацин тӗп пайӗнчен халӑх ытларах куҫса ҫӳрӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗ ӳсӗ. Пӗрлӗхлӗ транспорт тытӑмӗ йӗркеленӗ. Ҫынсем пирӗн пата республика тулашӗнчен ытларах килсе ҫӳрӗҫ. Пысӑк технологиллӗ промышленноҫ производстви ӳсесси те паллӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.